Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se. Tripura wo BJP sorkar, IPFT sorkar, akhe Tripura Motha sorkar, jut sorkar, ongmo dei khe ye, bosi chi ka ye thanng ha, tini krung ye pho ADC ni bsing ni VC election ong ya. Abo VC election ong yamo no tui ye, laithanmo ha bagra song Supreme Court wo thanng ye hearing khe ha abo case khemo no. Abo ni khe brang no tre jora laruh, jora saing ruh ha, somoi laruh ha, khe ang nai di, tini yo BJP sorkar Tripura wo tuimo ba, brang kha ha khe tini yo panchayat election khe ya ongmo chung choung nai khe bari khe uanama suh se. Himba tini yo brang pai ya ong thanai, brang krimo ni baoh panda wo de VC election khe ya ye toi. Are ya khe ba, tini yo para kho ni brouh rao, tini yo para wo chairman, member tong khe, brang ni maingthaima, saingthaima, para khongha ni bsing yo chairman rao thing, member rao thing, thanng ye brang samai ou, brang nangmaimo. Abo ma rao tini yo sathai kroi ong ye, sanai pho sbo no siya khe ye ongpai ye tong. Secretary no de sanai, BDO no de sanai, maha pho buju kroi. Mami khe boro wo chairman member kroi, election pho kroi. Mami khe nogor panchayat rao wo le election ong ou. Akhe uchih ha taoh nogor panchayat ni, municipal council ni election ongphi nai ha. Himba ADC ni bsing yo VC election le tini lasing pho ong ya khou, bosi chi ka ye thanai ha, 10 bosor souhphai ye tong ha. Abo ni tui ye kha khe nai di Tripura wo sorkar, joto chung se zai khe ye tong ou, chung se ha ye, ha tui tong ou, Tripura wo le hingmo le kha khe lachima suh. Bo Supreme Court ni nirdes ri ya khe, order ri ya khe, mang ba panda wo khe ya hing khe, krungha hathe wo pho chole ya, Tripura hathe wo se bodei khe chole nai hing khe, Tripura hathe ni keha lachima suh, tini sorkar ong tongnai rao. Kman ba panda wo brang election khe ya. Abo dei bo no tini yo lugo proja rao pho para boi, para boi hasaoh ni brouh rao rangkhau poicha kmam ye, ma chá ya ma nung ya kmam ye, maingthaima mai ya ye kmam pai ye tong ou. Ma mi hing khe, aini khui le tre keha pho kroi kha hingmo ma se. Tini yo party ni leader rao se chairman member kroi ni baoh panda wo, panchayat election kroi ni baoh panda wo, party rao ni leader rao se rangkhau poicha juganai, rangkhau poicha chálainai, bodei khe ongpai ye tong ou. Chung Hindi bai khe mahi sanai, hum hai boro kaun hai, hingmo dei ong ye thanng ha. Ar bai bari khe uanama suh se tini Tripura wo BJP sorkar tuimo ni bsing yo, VC election ba, ba Tripura Motha bai brang pal ongphi pho. Brang krimo ba, tini brang vote mai ya ongnai de ongphi nai, BJP tong ou Tripura wo, Motha tong ou, IPFT tong ou, CPM tong ou, Congress tong ou. Abo rao no tini VC election khe khe, VC election no chung plái ong ha, chung se tui ou, abo dei khe samai ya ongnai krimi, lachimi, abo ni baoh panda de tini election declare riphi ya. Bosi chi ka ye thanng ha, VC election ri ya ma. Akhe taoh le tre se abo ni slái se brang lachi nuh nai. Himba Supreme Court wo brang maha pho samai ya ong nai. Brang election khe mang khe, Songbidhan ni je rule unu, tui ye, abo dei khe ye chung Tripura wo TTAADC area bo state ha bsing yo election khe ye tong hing ye brang samai ou Supreme Court no pho, High Court no pho. Himba tini chung nuh ou brang bo Supreme Court ni sing order phai thanng khe brang ni sahka wo tre se lachima suh. Sorkar ong tong ye bodei rao no zai khe ya hing ye si yag khe, brang ni baoh panda se lachima suh. Akhe bo ni kau tui ye buktui hathe wo India ni bsing yo brang bkhang kaham khorang kaham khe BJP sorkar kaham hingmo ma buktui hathe wo buktui state wo brang thanng sa nai. Aro mo bari khe lachima sa Supreme Court ni order phai phuh wo se. Aro mo bo se, chung joto lugo proja rao pho mchi ye nai na. BJP sorkar, jut sorkar, brang ongmo ni baoh ye brekhe ongphi hala. Nai di, Uanama suh se. VC election juge ni CPM rao 25 bosor, bosi kholpheh ba tui ye thanng pho pho brang paitho chemtho VC election khe ou. Clear khe ou. Himba tini yo BJP sorkar Tripura wo bosi chi kanaiha, waiha pho election, VC election kroi ong ye thanng ha. Je party leader ong tongnai, brang se rangkhau poicha juganai, brang se macha sinai, bodei khe ong ye thanng ha, takhu rao, mkhu rao, mma-mpha rao. Choung ye nailaigra di nang joto. Are bo bang kau sa ya, nang mchimai khna hing ye ma choung, bo tini yo bo VC election ni tui ye ang kau samo no. Tre Rajaha ni Khupo channel bai nang krungnai tong di, buskang video kta mai sanai bo ye.